kind that gets me right. Christmas build snowmen out of all these boulders, sitting on my shoulders, mixing beauty out of cold. There's a Grinch living within, and his heart is small inside. Will he? Ia manuia o e Samoa, whaapele lalolangi atoa, manuia le kerisimasi, ma le tau sanga fō. Pe o se tifanga e whaali, November I Februari, lewa ai atu I maunga, ma awala pae pae, ma le tamalo ana whai e ta maiti whai fo ilo nei sukaloti, o lu'u malulu o la tō fia fia ngalena. Ai sili lava lo'u ma, whana whana lo'u te pātu I le moana. Ia manuia o e Samoa, whaapele lalolangi atoa, manuia le kerisimasi, ma le tau sanga fō. La au manongi mana ia, ta ape moli emo emo, mumu sama sama e teu foi mea ila. Me alfa mai le tamalo fai ava mumu lona ofu mase o na manawa, o mea umbaia e tato fia fia ai. Ai sili lava lo mata mofi Samoa. Ia manuia o e Samoa, whaapele lalolangi atoa, manuia le kerisimasi, ma le tau sanga fō. Ia manuia, ia manuia, ia manuia, Samoa. Ia manuia o e Samoa, whaapele lalolangi atoa, manuia le kerisimasi, ma le tau sanga fō. Merry Christmas, baby. Sure they're treating me real nice. I said, Merry Christmas, baby. You sure they're treating me nice. Bought me a diamond ring for Christmas, and I feel like I'm in paradise. All right. Well, I'm feeling mighty fine, y'all. Got my music on the radio. Said I'm feeling mighty nice, y'all. Got my music on the radio. Feel like I wanna kiss you, baby, standing underneath that mistletoe. That mistletoe, yeah. Santa came down the chimney
chimney. 3:30, y'all. And he left all them good presents for my baby. I said, Merry Christmas, baby. Sure you treat me nice. Sure you treat me nice. You bought me all them presents. Now I feel like I'm in paradise. Paradise. Oh, yeah, yeah. Well, Santa came down the chimney about 4:30. Left all them presents for me lying on the floor. I said, Merry Christmas, baby. Sure you treat me nice. yeah. Said you Bought me a diamond ring for Christmas, and I feel like I'm in paradise. I feel like I'm in paradise. Merry Christmas, baby. You sure have treated me well. Oh, yeah. I said, Merry Christmas, baby. You sure have treated me well. Oh, they treat me well. Well, you bought me that car and watch for Christmas, and I feel I'm in I paradise. feel like I'm in paradise. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year, baby. Happy New Year. May the good Lord be with you. May the good Lord be with you. May the good Lord be with you. Oh, fiafi e mata whaingofia e le whaingofia. Mai o le fiafi na saafi e le larolangi a toa ma le langi. Au te tāwhi foi o le fiafi. I ana tātou whaitau i nā ele le tali tuali maina. Ko mai le wha mau ngā lupa. U whanau e ia le tama le matua mai woia a ui i a te ia le ie ma ua whata oto i a te ia i le whale o manu. A wā lātou te le ofi i le whale tali ai maro. Unfortunately, on this very evening, going to tomorrow's day, that unfortunately he was born in a manger, not the warmth and comfortness of our homes. They might not have given him residency back then. Au te wala au mara whaalwala. I mamanue lau whiama le au tāpua i le tūla. Te talo o tō whinangalo. Whaamano o tātou loto. Se ia whio, ma soi fua mai ai le tātou li whaora. O le tāpua inga le suafo le tūra te maa le alo ma le nganga pa iha. O le whailonga le nei i ate o tau.
e loe o tau le tama mea wa ui i le ie, o loo to oto i le fale o manu. Wo i le langi a ngelu sa i latou. Ona latou tau tartala i ai lea. O leo mamoe. I nā tatu o i e Betelema. Tatu vava ai i le nei mea ua whaia. Ua whai loa mai e tatou e le li. Suddenly a great company of the heavenly host appeared with the angel, praising God and saying, "Glory to God in the highest, and on earth peace to men on whom his favor rests. Let's go to Bethlehem." So they hurried off and found Mary and Joseph and the baby, who was lying in a manger. Leri, whaftai le whasoa. Malo le tau soa, whaftai lo a au foai. E ui ana le whaingo fia le tua, i lo liu tino tangata. Aine e mau le mau papale ma le onu sa, i le ia ulu fale mai ai le whaolo le larulangi. O le ua matua fiafi manuia, sa afi fifia, sa auni le tua, e tāpua ia le wha moe moe ma se wha aloalo mawalunga. O la mātou i fonga e wha pēa ta mani o mātou vaivainga, ia moe i lo finangalo alofa. Ai awina mo i mātou la mātou sosoan sili o lo lava ngang pa ia lea. Ina ia lima taita ina ai le nei tāpua inga, ai mesi o finangalo mo mātou loto. Le ngā luenga wa umana wha tātia, ia una ia e le mana o lo lava nganga, ia maua se feau, maua se fiafianga, ao se oli e whaavavau. Ia, tu mau i lau a fio le viinga, ono Iesu Kiriso le ali ima no mātou whaola, o mātou ta talo atuai. Amen. Come let us adore him. Oh, come let us adore him in Christ the Lord. Amen. Welcome. I greet you guys in the name of our baby Savior, Jesus Christ. For that we have assembled here this evening, we gather not just to escape the cold weather and the rain, but we have assembled to step into the light that has pierced the darkness for over 2,000 plus years. In a world often filled with chaos, we come together to celebrate the quiet, miraculous moment when heaven kissed the earth. As we look at the manger this evening, I pray that may we find the hope, the peace, and the love that our hearts truly long for. But let's set the tone of our worship and begin by turning our hearts to Him. And I humbly ask that we all please rise and let us sing together the Christmas carol, The First Noel. I want the words echoing from your hearts. The first Noel, the angel
angels did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay tending their sheep on a cold winter night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel. I would like you to turn to your left, turn to your right, greet your fellow brothers and sisters, the children of God this evening, and extend the warm greetings of Merry Christmas. God is good and all the time. In the Leile Tua, Itemi Uma. God is awesome. Let's tell everybody. Alala Maifa Munimone. Tato tutuli loa pele fa mo le kale sia o e ale lana tusi faitau. O le awa. A mai ele angango tu stala Mateo. Ia wal fa mo le nei fiafi. Mateo le mtau ko e luola au faitawina fa upo momoa. Se yo atu le lima fa fonga mai ia fionga pa ia le tua. I'm going to take the narrative of the birth story from the Gospel of Matthew, and it reads as such. Ufanau Yesu I Peteleema Yutaya Iona po he rota le tupu. Fauta wo o mai ai le malosi mai sa sae I Jerusalema. Ufape mai. Po fe o iai le wa whanau mai. O le tupu o tangata Yutaya. Awa mātou te whaaya lona whetu I sa sae. Wa mātou o mai ai e ifo atu I a te ia. Ufalongo iai he rota le tupu. O nā tuatu vale ai lea o ia atoa fo I ma Jerusalema uma. O nia whapoto poto I nai lea. O le au staulanga sili uma ma le au tusi upu o le nuu. Ua whesiri atu I a te ilatou. Po whea e whanau ai le kiriso. O na lātou whai mai ai lea I a te ia. O Peteleema Yutaya. A wau whapea o na tusia lau perfecta. O a fionga pa ia le tātou o tua. A wā foi le tālama le mea na tupu I le nei lava fiafi. A lo whangia so shining a lue mai le anganga o le tua. Ina ia maua sa tātou I loa. Whaofi o tau whinangaro.
Ia e tapena I pēr le tātou sā ngai numa. Ia I lau fio pēr te mā le viinga ma le whaasao, le manut whaamanu ma le whaanetanga. Nei se o I le whaavavau lava. Upo o lava nei manatu, ai whaamautu atu le whaamoemoe o alo ma whanau le kalesia. Mai le whaiupo e lua, I le tusi I lua, ia o le tusi an matei o mai e. Po whea o iai le ua whanau mai. O le tupo o tangata Iutaia, a wawa mātou wa aia lona whitu mai sa sae, le ua mātou o mai ai e whatu I a te ia. Where is the one who has been born the King of the Jews? We saw his star when it rose and it came, and that's why we have come to worship. O whea o iai lea ua whanau mai. Le tupu tangata Iutaia. Where is the one who has been born the King of the Jews? E tele fasili lo fasili ngi ai le tala mateo. E winga I lau makoi. Wai e nei makoi o lo tāua. O whea fo ina maua I nei makoi le tala. E winga le mesia fola ina leo tangata Iutaia. O whea fo ila lato numana fio anga e o mai ai. Ai tō whia fo ila au whai o le au makoi. E wila ia mau fasili. Au le fasili pito tāua o lo I te tonu le nei tala e winga I lau makoi. O le fasili lea makoi le na whai ini mo tau lau le wha moe moe mato ai tau nuu I Jerusalema I le nei lava po. Fo mai le tala. Po o whea o iai lea ua whanau mai. Le tupo o tangata Iutaia. A wawa mātou wa aialo na whitu mai sasae. O lea ua mātou o mai ina ia eifo I a te ia. The Magi's asked and posed the question, where is the one who has been born, the King of the Jews? We saw his star when it rose and have come to worship him. O whea o iai o ia. Have you even considered that? Where is he? Le fesili o le tangata lo ngalala. Le fesili o le tangata fia mafuta. Le fesili o le tangata wa fiola. O longo a le fesili. A wafo maya. O le fesili o le tangata wa fia fai manuia. O whea o iai o ia. O tato winga whaalia ma le tato tali atu le nei fesili. E loa ile tūlanga tonu lo iai lo tangata ma lo whatawaa. A o tato folau ia I le vanga muli o nei tausanga. E whaalonga lango me o mei le anganga tato te whaia ma tali e le fesili nei. O whea o iai o ia. Where is he? Tā leila o makoi. O le anganga o le tangata sa ili ma mulmulu atu se ina ia maua. Sa iai la tau se whatutua malosi na mafua ai na sa ili sina ta mai mori mau. Ia po ni whaalinga la tau te maua. Ia wale fitu leo sulu mai. O le na whaalia ai na tu whatutua ele ngata ile whai o se sa ilinga. E fōlinga mai le iso na winga. Ele e fōsio na tau na unga. Ai fo mai sa lato mtua sa ili ma le whamau ni Jerusalema. Se iao ina whatali se atu I Betelema ina wa mau le tala. O le winga fia o le sa ilinga sa lato whaia. O whea o iai o ia. Sa lato sa ili, sa lato maua, sa lato ifo, ma sa lato tāpuai. Talu mai lava ile nā teimi. Na sui ai me uma le lato soifua ma le olanga. That's the echoing question for you and I this evening. Where is he? O whea o iai o ia. O le fesili au na fesili e uma I tātou. O le fesili au na fesili e uma le lalolangi le nei aso le kirisimasi. E au na fesili ai fo I lau lava tangata.
o fea o iai o ia I lo loto. Fesili fo I totonu o fale maainga o fea o iai o ia I totonu o tatu ainga mafale. Ioe, I o tau saili I le li. Le Emanuelu, o ia I te tātou le tua. O le saili e maua. O le tuitui e te tala mai ai. Sa saili ma le nau la o makoi ma lātou maua. O se tau I fia fo I lea I so se saili ngai whaia. Mo leo wa whanau mai ina wa maua. A o le facilitane. Wha mata ua e maua. Ua e maua ina ke riso I lau sailinga. Our text this evening, it says that after Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, the Magi from the east came to Jerusalem and asked, "Where is that one that was born King of the Jews? We saw that star when it rose, and we have come here to worship him." There came wise men from the east, all the way from the east down to Jerusalem, seeking Christ. And my prayer is that we will follow the examples that these Eastern wise men, they showed on this very passage that we have read. 4 points I would like to stress before we leave this evening. And I would hope to pray in God that it will be planted in your souls. They sought Jesus. They persevered in the search for him. They entered into him and they worshiped him. Saili. Nono sa ia mamau papale I le latu sailinga, o na latu mufale, ia matapuai ia te ia. Momua, they sought Jesus. How very wise these three men were. They didn't say that I was a Catholic and I don't have nothing to say or he has nothing to do with me. Neither they come that I'm already an evangelical. Leave me alone. I don't need to be taught or shared upon that story. But these were ordinary men just like you and I, actually seeking out Jesus. See, it wasn't enough for them about their denominations or religious beliefs, but they wanted to find Christ for themselves. It's not about church people. It's not about denominations, neither it's about religion, but rather it's just about Jesus Christ himself. What about you? How about us? The pre-incarnate Jesus said that if you will seek me and find me, you will find me with all of your heart. Will you search for Jesus Christ with all of your hearts? Or will you be like the many who will just be content and stay where they're at? Or will you search for Christ until you actually find him? And if you really do find Christ, his death on the cross will pay for not only our sins, but it will wash away our iniquities. And we will be born again and ready for heaven. Why don't we be like these wise men who came and entered and sought diligently and would not rest until they found Jesus? Lua said that they persevered. These wise men persevered until they actually found Jesus. They traveled a good amount of distance just to reach their destination here in Bethlehem. Perhaps they rode on camels. They had to cross the great desert or even go around it. For me, the journey took weeks, many, many weeks. It took Ezra and his companion 4 months, they said, to come from Babylon all the way back to Jerusalem. So obviously, it took these men quite some time out of their schedule. But the fact that these men kept on and on.
Fumai o le mamao le ana le tele o temi maso e o I masina. But they kept on and on, week after week, until they got to Jesus. That's a very important lesson in perseverance. See, you too must keep on searching. We too must keep on searching until we actually find him in our real conversion. Go on until you find Christ. Don't be satisfied with the quick prayer or raising of our hands or just walking to the church and say hallelujah or be baptized. That's not salvation. That will not save you. But you must have to search diligently within yourself. Seek out Christ. Totally. By these men actually entered in where Christ is. The Bible says that coming to the house, they saw the child with his mother. See, you also must come all the way in. Come all the way in where Jesus is. See, the Bible repeatedly tells us that Jesus Christ, not only is that he's seated on the right hand of God, but he's also in heaven. Christ himself, is not the air that surrounds us, like what the New Age teaching says. But rather, as they said, he exists within our domain and in our hearts. It says that you have been raised with Christ, set your hearts above the things that are above. For my where Christ is, that's where we are too. That is where we must go and put our trust in the real Jesus. These wise men entered in and they worshipped him. They worshipped him. Right when they discovered him, right when they persevered in their quest, they entered and they worshipped. O le fa moe moe le nama le talo le kirisi masimo oe ma u le neia fiafu. O le talo le saili. O le talo le maupapale ma le ono sai. O le tala fa mai e ulufale. A o le tala fa mai ia tātou tāpuai. Sau stemiol o tau sila sila i lea. Ia wafo i se fa moe moe ma se fa soa fa le ngana. E fa mautu ma fa umai le la unga le faife au. Ai mo le nei lava fiafi, mo le nei lava i tūla. O le tuʻalalo, saili. Saili, ia matua saili. Ina ia tātou maua o ia. E peo na maua ina i tātou e ia. Tātou pepese, i le pese ua saunia, ua pepese mai le au angelo.
tula ia tu male fa lo tele o la fa wa le tatu ta po inga na matu fa pe atu le pa ia malu sa mo wa fio mai le pa ia fo ia te o te na fo ia ta inane fo I wo ma au me mai ia o fo lo fat tam fa atu se matu tala sistemi o mamua ai tu mai nei minute se te pena tu ai le polo kalame ia wale fa mo mo le fa fea mai ia o le aso na liutino tangata mai ai le tatu o li fa ola ai maua pelon sai avatu le file mu o le tua ia tatu tali ai le fa mo mo tam fa ia tu ai le au tel vo mala o sa fa nau fa mole o mai se rop tatu stick Mātou whātaro whātu I le suapa manumalo o Yesu Kiriso, le mahua anga o le neiwai tau tāua. Jesus Christ, the reason for the season. Malo soifua maua ma le landu ngā tafi pa ia o tato e kādesia e tena hou. Whapea le au fia wa mawhai o na whātasinai. Nei afiafi e tātou te mori mau ina lea fio mai o le pepe o Kirisi Masi. O whanau mai mo I tātou. O le Emmanuel. O le nei afiafi. O le atau whai atu le atau o.
e whaatino whanau mai o Yesu. I se wa'aina whaanei o na pō. Mai le malae o whiawhianga, po le malae o Disney. Kai mai le tala, e sui lava whaina, ai tu mau lava whaamai. Ua mātou whaurutala ina le tala whaina le mea whiawhi. O le sa ilia o le auro, I le Pasa Pacifica. The search for gold in the South Pacific. O le maina mo mua nane nei, I le tama maalosi lea o Maui. I mai le ata ta ua, ua tele o whanau, ua tau loto ina, ma ngana ai. I le ata lea o Moana. O Maui, ua whailua mai e le atua, o le asa I ia o ia e tangata. A o lana ngaluenga, nā te aweina tangata e o atu I a te ia, I le nofoanga o loo I ai le au. Si mai alau singa ma lau whaakukona. Ua sa I via le au I le Pasa Pacifica. Ladies and gentlemen, this evening, Etana Home Youth presents to you Search for Gold in the South Pacific. Whawhikauli, ala kukupu le lalolangi. Ai meisa le Pasifika. O le Sami, ai meisa le lau ele. Ai waraki, kele lau malasi. Mauka le tafe seisi, ako ai iau. Ai iau. Ai iau. You're welcome. Hee-hee. Maui. Maui. Oh, nenei. How are you? O aule nei I o le tua o le langi, mare le langi. Mai ai se ngaruenga o te whatu ia te oe. Ora le
maluengo. E ai tangata e moa ia siaki si pelo malona au paa. O le ala tou sa ili le auro. O te apatu le larangi. Le auro. O le le auro. O te apatu le larangi. Le ai tino tangata ma o le whaola o le larangi. E ifo mai ai tupu ma tangata uma o le larangi. O le tu pula e tu mai sae. O le no kuanga e nā. O roho o iai le auro lea. O te apatu i larangi. Au ai na tato. E te le sa ili tangata ia. Le ala tō sa ili a te oe. O te manao i a te oe ape i la tō. Ne no whaanga o roto oto ai ni nei auro o apatu i la langi. O te apatu fōi upu i a te oe. E te whaamatala ai ni nei auro. Ora lei. Ora fai lo fina malo. Manuele. Manuele. Sauli. Tata ora fere lei. Tata wai sai. Tata wo. Fere lei. Maui. Fere lei. Maui. Tata wo. Stay over here. O le mea o loo i ai le auro o i te maua haina. E whaana Stay over here. so le larangi. Ko mai au mai lo te au ta mo mo ya ke tu la au. Na te ake tawata. Ina no fuanga o te oto aile ni au. O le fitu pula tu mai sasai. O le no fuanga na o lo ia i au lea o te apatu i le larangi. Wa ave tama. Ua le manofo tangata i ke tau sa i ina. O le no fuanga o le auro. O siaki spelo. O stasi leo kapteni taua ma lona au wa. O leo tau fetuli sa i ina o le auro. O le tama whapea. O le ana tau fola watu. I le atu Pasifika. Sa ili ai maui. A maua maui. O na maua leo no fuanga o le auro. Na au pia le sila. Na lau mai noa. Sa ili na lau o le auro. It's okay. This I've been waiting. Test.
Test. Sei doi. Ore pista ka kengi mai sia wa. Mala me kongu ko le ma. Ea o ke fai a kwai. O bea o yai le ka ko kengi. My name is Dax Bello. Wow, Ekele Apaulo. My name is Siaki Sepelo. Kele Apaulo. Why Fiapayaulo? My name is Captain Spello. Tale. Why Fiapayaulo? Other girls? Hey, can you get the Hey! Wow, le ngai makwa mafia fia le euro. Oaya fia fa euro. Sao ya Siaki Spelo. Dale. Anga me fai. Baka pega le ba. Ai we. O le lofa va senga le aulo. Ai le ai se kenge nga maua. Oh my good boy. Pero. Teo le pa mele kalo. Fai mai. E ai se auro e sili aku auro malapo. Sa ole kalo. Aulo. E sao oi. Sao e le kala le go fa longo ai. Au ke le maua le. Fai mai e le aulo le vasa Pasifika. Ai ka sia kanga ke loa. Kakalengo ya Maui. Mau. Ia. Maui. Ia. Tole nga. Hey. Ole loe lo wola ngale kele le aulo. Kana me ka ke mau ai mau. Maui. Ole kala le ngo maua mo fa longo ai. Ole kanga ka fai mai ngofo le vasa Pasifika. Fai singa mamao. Pea male fia mai la le afe o mai le ka ko ke sai ai. Al ka penga. Nga kei loa le melo ia ile aulo. Al ka ngaka foi. Ese waka o ngā lava. E leo ska mai ka ngaka. Saungi. Are you ready? Yes, Captain. Salute! Are you ready? Yes, Captain. Back to the pole! Hey! Hola! Dale! Hola! Go que fia falla uno! Dale! Go hammer now! Sa ungi na ba? Hola ka ko folau! Ladies and gentlemen, I'm ready for the bow and go see them. Go! Who everybody I need to go? Come with me. Dale! Hola! Sa ungi na ka ko folau nga. Folau berbakala. Dale! Corra! Vai falei de base, vai Daulo. Dale! Olá! Olá! Sai! Folau! A confia mau ole Daulo lea.
Folau ma le maukingoa ma le malosi. Whaasera wa. Wasau le sami. The weather is no good. I don't know what happened. Sole! Olea! Ele fai go fie. Sa elingo lauro. Halo mare malosi. My name is Tex Sparrow. I am a captain. I go look the cow and the arrows. Halo malosi. Breathe in and stop. Are we there yet? Yeah, keep going. Little bit. Left, right. Carry on. Sorry. Ông có sai mày. Lấy phôi một vài vài ạ. Keep going. Little bit. Just. Walacho folo atu nei le basa loa. Tai yai ma sisi o le tai. Talo fai. Mole mangu i le ona. Ai wa tau le tasi la rolango e moi e tuli loane au. Au folau ke a. Walacho wa aia loa ata o lau e. Wala to ni loa atu. O se tamai tai o lo su mai. Male latu o tamata. Ona latu a ea lea. Awa mea sisira. Isa ilina o maui. Male tala. A maua maui. Maua koe una foana le au. Wau pe fa fonga le sisi. Ile sara ina pa fo vau nei pasa.
fe inai ma fe misa I tangata o le nuu. Sao fa foi le fatu tafiti. Sao fa fe so tai foi tangata Pasifika. E tutupu pe fa fita uli. Pea sea. E ele meu missio tangata Pasifika. Sai kumai. Sao oi. O leo wo kilo aku I lungo le pau maku. O lo ia le kenge leo lo kukuma ia makakaka. Yes, sir. Sorry. Ko you karava. Yes, Captain. Fai mane fai keke. Are you ready? Yes, Captain. Kukula jiuka. Paloma mai. Aka ko kamura pau maku. Kamalo ailau. Or kama malosi. Ia e pua kengera. Yes, Captain. Ao kama konga ia kolua. Oe pui mai dai kura e ke rua maloros. Ao kama ia. Ia se o ruai. Fai mare fai keke. Kako o. Yes, Captain. Hey! Aua le fesiri so. Aua. O ele ke lore kanga le mako ke o mai sa iri. O le kanga ke ngo ya mau. Fa me kanga ke lore au lore. E mako ke sa iri ai. O feo ye kanga le. Maui. Yoi, ia. O Maui, e ela vai ku kaka, para vai ku ai. Aua le fai aku a kariso mai. Wa fai mai o kanga karea. Pe aku iku aiku, pe iku fia. Ma ko ke sa ili o yanga ke ro le melo ye ile aulo le ma ko ke sa ili ai.
e maui. O ai auto. O la sa iliatia. O au Captain Jack Curtis Saladol. Mako mai sa ini tanga te no ya maui. Fa mai al kanga kale nga ke ro me le ye aulo. Mako ke sa ini ai. O au nei o maui. O tau la ia. Na pala wai mai le tuo. O te a veo tau. Ina foba lo yale auro. O lea lava. O lei. O te a veo tau. Ina foba lo yale auro. Ai a whaasao. Le nu. Mamoana. Ia wale lei. O le afa sao le nu. Ai mātou te o ma ave moana. Le aisa. Mātou marosi. O le lei. Saune le va. O te a veo tau. I whanofonga lo yale auro. Sale! Saungi le va. Are you ready? Yes, Captain. Back to the bow. Ready for everything. Okay? Yes, Captain. Le va. Sale! Saungi! Olea! Ready? What is the goal? The goal. What is your need? Sale! Sema kala! Aulo le ba! Kakok sa ini le ba le aulo! Ready? Go! Sale! Ola! Ngai ngai ko ngai ko ai sale! Koe ha! Fai Maria le ba. Kako walo le ba, kako le fa malolosi, kako ke le mau le aulo le kako ke o saili. Fai mai o le aulo. Oi. Sale! Hola! Hola! Fa malolosi. Over there? Right there? I think so. Right there. There's the goal. Malolosi. Oh, ready. Oh, I think so. I think that this is the goal. This side. Are you looking? Can you see? Huh? Yeah.
Over there. This is the goal. There is the goal. Ole aulo lea. Oh, yes. Yes. Right there. Malolosi. Vale. Hola. Hello. Hello, Malos. Awal fa bye bye. Le wa ka mai le aulo. Soy. Hola. Hello. Ua tu ea ni whatamata whao lea moana ma mau. Lato wa mai atu loa. Ko muri atu I le tū mai sisa. E pei ona tā ua e mau. O I nā, e maua ai e no whoanga o le auru. O se vai no muri le nei, le whainga malanga sa I ino le auru, I le rasa Pasifika. Ua taura le waa siaki spelo, ma le awa au. I le whaanga o o iai le auru. Ai whita iai ma le au maa koi mai sisai. O whakea mai. O whea o iai le o whanau mai. O le tupu o tamata Italia. O lawa mato wa aia lona tutu susunu mana manama mai sisai. Mawa mato o mai ai e ifo ia te ia. O tamu nei e whainga manama I le iafuanga o maua I le anu. Sit up. Get up. Thế yêu quay vai. Bây giờ nếu một lúa của I think so. That is the goal. You look clearly. This is the goal. Yeah. You look right there, upstairs. Yeah. This is the goal. Wow. Yes. Maui! O whea ele mea ro iai le au lo kako saili. O le au ke kilo akua o kelo mau ki ngoa. Se e whai roa mai. Se ua ngase kangaka ma vai ma mamai. O leo te taunu. Ai aua to te pisa. Keep noise down. Okay? You ready? Keep noise down. Aua kau te mātau. Aua pautau te aumaia ia te outou. Tara leiti o ori ai uma. Wala sunei te a whawai le ai o tāpita. Le pepe, le whaora o le larangi uma.
Ka o tuia. Ole pepe, ole auro, ole o tō saili. Ole whaola, ole lalo lagi uma. E ifo ai tupu, ole lalo lagi uma. A toa, matangata soifua. Ole tupu, tupu. Ole tupu ole alofa. Ole Emanuelu. Na foa i mai ele atua. E fai matapasa. I le ola, ole tangata. Soifua. A fai o ia tupu. Ai se au whana wei e whana manu. I oe moana. E whata wha le no fuanga na whana wai o ia. Ai a whai lea ma whai longa. E wha maulalo wai o tatou lotu. Ua tele tele whawhita uli. Ora tutupu lalo langi. Ai mai sele Pasifika. Ua mafua ai. Le wha mawalunga. Ma le wha sausili. Ua tele ai. Le whemisa ai. Ma le whainai o tangata. Ia tātou maua le loto mawalalo. Ma whemangalo ai. E pei. Le no foanga. Ma ulalo na whana wai. Le tupu. O le lalo langi uma. Whaftai maui. O le mea la lea o lo o misi. E le au
tangata Pasifika. Yesu Paula. Se wala ngona e kapiteni o Jack Sparrow. Lona whaatau waa. Matua maa na iale nei aulo. Se whai mai o le aulo e le pala. O le aulo e le matafi. A e whai mai o le aulo na wina mai e le atua. O lona lava halo Yesu Keriso. O le pepe o le kirisimasi. E whai lea mo tātou whaoratanga. Ao se kapiteni ma se awa. Sa ili aulo. No fa pele ila aulo. O aulo ilo ua mo lo tino atoa. Ai wale ai lea. Pau leo le aulo. Tātou teo mai se tātou wifo iai. E mangalo ai tātou. O au malau au waa. Se mātou te fia ifo i le aulo lea. Awa o le aulo o le whaoletanga. O le lei, o mai, tato ifo le mesia le whaolo. Ma le pepe ke usimasi. Fou a vesele malu le fio o fai na fata si mai e ia. Ia se tai tama fai na vai na la to bo. Mo ta to le ia. A se fe alfo I mo ta o mo fai e mo ya tu. Mo le malu o ta to a fia. Ele o le auto o le la. Au mea rofa siri ma le mea rofa tau au wina mai a le atua. Ua ni tino tangata mai. O Yesu o rona ata pele. Lea ua whanau I tātou o le Emanueli. O le whiaone nā mo I tātou le nea whiatu. Tau ne ia lofa le atua. Ia pāofi whaamai o tō loto mo tātou whina ngalo. A o tātou talia. Le awina mai ma le whana mai a le pepe kirisimasi. O Yesu Keriso lo tātou whaola. Ia o na mātou te talo. Ia whapea nao na maua se kirisimasi. Manuia. The last song, you guys the last song. Yeah. O tātou I kāresia vesi o le mamani o la tunu. Sa oa o mawhai o na awai mai le lea fia. Boys in the back, girls in the front. Ia manuia le kirisimasi. The boys in the back, girls in the front. Ao tapena mai le whanau, le a mātou ususu atu I nai pese muli ia. Ia mawhai watu ai le mātou pese, mātou te awalofa atu ai mo le nei hoi. Fatasi, ia pese hoi le au fia o fatasi mai. E mātou te momoli atu ai, o mātou olofa ama. We wish you a Merry Christmas and a very blessed
and prosperous New Year. Watu tato maftana tina ya mapopole wanasulu maipungole tato stage o tato kese bukungu tato kese batasiemo tato fanao. We will be doing this last number with our mothers maftana tina along with our youth team to wish you a Merry Christmas and have a blessed and Happy New Year. Feliz you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. No te wando felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. No te wando felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Maoni ya tolana fana awalo tata wala ina nei maima deseo sana haleluya wafana maile tano amaila isaba o maile Christmas o maile Christmas tatu patali ewina ese lengo otanat maolelalo Otapi amaile tala le paolo tana Ole asona valo ia Uafana maile tama Hallelujah osana Uatami valo anga Malini aile mata Lenofo anga pataba Aina soy fuaila tu tangata umalaba Omea ila wa pelani wa iwa omaile kerisimasi Kefiuke aka kefiu esiva Soya ina Aole au kerisi ano pa ama manita po ina Maputanga uwa mafanapa Waleto ya seita Hallelujah sana Uwa taunu valo anga Malini aina mata Leno po ana pa ataba Aina soy fuaila tu Tangata umalaba I wanna wish you a Merry Christmas Merry Christmas Etena matangata uma I wanna wish
Samaria le tualana fana. Awalo tato wala ina neti mama. Ese osana. Wafana maile tama. Amaila isapa. Wa amale galofa. Samaria le tualana fana. Awalo tato wala ina neti mama. Ese osana. Hallelujah. Wafana maile tama. Amaila isapa. Wa amale Krishna. Wada. Wish you Christmas, I wanna wish you Merry Christmas. So it's 4. I'm going to laugh with him. Merry Christmas. I didn't want to say this. Kids, please help with the costumes. Bring them back. Ya, mo na o whaatulo watu le. Pa ia mane mamalu o le tātou tapuinga. Tau tala fo i le ava. Tau tala mare whaaloalo. Ia, tulou fo i tūlanga o la ei o le nei aso. Ona wale maua se teimi ia lo whai atu pea la ei wha a kapiteni. Ngona wha moe moe o le lewa. Tūtai senga ula le wha moe moe o le nei fiafi. Wai le ase na te toi langa le tila pe koe o lolo le tūvevi. Ona o le afiafi ua pa ia ma mamalu. O le afiafi tātou te wha manatu ina ai. Le toi tū la mani toi minute.
ona tātou aulia leo le aso na soifua mai ai lo tātou li whaola o Iesu Keriso. Whai mai o le pepe leo le leinga mo i tātou. Wala wani wha le tonu mani wha whita audi. Au mai ai le pepe leo. Sau la se taimi ona sau no atu leo le sunga le toina. E anga tonu ai lo tau pa ia mo lo tau mamanu. O le ala o le tūlai, se ia mātou wha leo atu. Whai ei leo e whai mafonga tau moni moli o le sunga le taitai fono. Ma le laulau a fono. Ona ua le mwhai ona pa au mai. Ona nisi o tūlanga o le malosi o le atu atoa. Oa si inga tā fo i le malulu o le nei fiafi. E le ala leo o tūlai e tuai. Whai ei leo vai vai e whai mafonga o le sunga le taitai fono. Ia mane fo iao le whionga le tia kono toina. Ia mane mamaru o le kalesia o le tena fo. Wha leo atoe le nganga o le whaafitai le nei fiafi. Lau sunga le toina. Ia o le mea lofa le nei le tato e kalesia. Le su mai ta mamalolo ma le whalitua. Sunga le chaplet. Ia ila ua ia to lua o chaplet to lua ia sunga le fomai ma sunga fui maono mo la whalitua. Pai o le kalesia. Ia moli atu le mea lofa le tato e kalesia. Ia lua afe tala. O le mea lofa le Christmas. Ia ma le tausanga fou. Ia manuia tele le Christmas ma le tausanga fou. Tātou mātua whareanganga. Ai o le amalolo ai le kapiteni. Ia, o leo foi wato ia le vā. Pailo leo e whai mafunga tau moni o le sunga le prestene. Lau tala vau ma le laulau. Ia e le ma whai o na whaangaluinga aso whaapēnei. Ia, o le mea lofa lea le au tala vau. E lima se lau. Ia ma le ato le atina. Ia, o lea fo'i ua toe tauli maina le isi te o tusi lea. Ta māma tina, lea ngō le lua whanau lea o lea onga sa. O le mea lofa lea le a onga sa, ma whai a onga sa, mo o lua mātua e tasi lea whetala. Ia, e se ale le leo le nei aso. Ai ona o le kapiteni o Jack Sapelo. Ia, o leo foi ua whai mea lofa mai le mafutanga tina, mo o lua o tantou mātua whaaleanganga, e tasi le awhe tāla. Ia, halu lea mai lea mātua upu, ia la malolo ane, whai fo isi vevela o le whala. Ai manuia tele lava le tato e kalesia ma sa mo bot poto, ia wha manuia tele atu le Christmasi ma le tausanga fou. Ia autou, so i fua manuia. Sauruanga stemi mosola ia wala fiafi mono na fa moe tau fai lava ni mafai o fo ia ele tua na mesia le alanga so swani ia na tau to loina le leia fiafi mana ta fenanga au tu atu mo fa loalo le ava mali binga o tau wai fai masue le no fatu sho to lua a ma fe ngai me mo for ta tu kalesia wala mona foi lo tia le nganga ma le loto ia wale fa walo e pe una tau au ina le fiona su te telefone vale au le suma le wa le ngata le manu le kalesia ia te oile telefone ia le oto ia foi le ma vai vai ia ro fa anga mo lia le ma ftanga tina au te lo a tu e ma le au sa o le matano le oi no mo le tu e faitai au ma so uma ia tofa ua mai manuia. Le tuanga le mai, a wana sosia ma lo tamau ai. Ia fia lea mo tukupuina le mamanu le kalesia ma na vaega. Le nei foi aso ma lona wha moe wha aftai sa moa i le anganga mai. A wao le mautinoa i lo whaitau. Ia o lo aro whaiwa uma o lotu me kalesia sa moe le whangaronei. E tu la tusa uma i tātou. A le maitau atu. O tō amana i ere vai vai o le e tena fau, o lea wā whea na malai lo tō malu ma lo tō pa ia. Ina ia tātou whaitapo e ngai le tua o ane ni tau saka. E ana i kawisi masi ma le soi fua mai o le tātou whaola. Ia ana lei le tua i le wha moe moe o atai au.
ia maua se mafutanga fia o alo ma whanau ma ainga ma matua. Ia wale aso whamuimoina tai au. O nei foranga mo le tatu e kalesia, ia isa langona ia i maua, e pēna tōwha ia i foi le laulafono, o miti o le tatu tālonga, ia o le awhaia se tatu manu lo. Tatu maua le amanoe mafuta le leima wha o ngā tatau le tatu temi. Ia te pena ina loto i whale e meisi o tatu i tau ainga ma whanau, ia o loto ua mai, mai a o Onga Universite sa whea ngai ai, ia i meisi ai foi o ainga asias. Malolota iau, maloloda spirili, ia aluatu ai foi ma le astonai. E kalesia sinani lo oto i tūlau, o le a tau whai atu ai se ngā luenga le whai tusi. Me se ai foi le komiti wha foi, o laulaufono waenga i fia, ia o le alolomi atu le laulaufono le tatu mafutanga i le astonai. Silani lo ne tūlau, ai wala watu ma le anganga wha aloalo le paia ma le mamanu, o tau ia o lautongia, ia wha manu losi mai le fono le board, o le fono foi, a wale tau sanga fo malo na ngai. O le asasao mo mua nei, wa ia ile manatu ia i maua, ia o tau uma ia wa, mo mane lia ma, wha penana tau fia ma filia le ka le sia whai manu mea whenganuenga, ia o le asasao nei le installation, e wha pa ia i tatu tau finga, ia wale malanga umi mo le ruafe luasifu ma le ono, o nai forfulanga ia, ai le mafai no nofo pe foro ngungu le anga le leima le whaaloanga e na mawhata i le tua i le anganga whaafutai ai a tō mai o ana whaamanuianga i amalo o tō mana whaafutai telefoi maunga maule a manoa lau sunga sa ma le ato ma le kutua i a peni ai mesi o le tatu tina matua i a lise ma le pa i o aina le anga le leina a whea fo i ana tu i ai fo i le mawhata uwa i le anga le leima le tau singa i mesi se le ni pa ia no tō tau awina. O ane nei la fo ina whape na ina. No o atu fo i le tau singa i le lunga le whale. I o tātou mātua manu lo, pensione, le sunga i ana utala, valo, me nofo i ana. Sa whape nānu, whaatele, whaatu muria, le whale i le ngaruenga. E ale i le la tau singa i mesi se le ni pa ia. E le mātitalo whai pea i o tō manuia. Anga le lei ma sanga wha manuia ma wha tupuina ia a mesi ai foi lo tō tauranga e ma o tō au ma fola mai ai ia a wale wha manuoi. Ai o le ato e batu se wha soa stemi o mamua e peo no talanoa atu ma le anganga wha aroano o na wā le ua mano lo mai le la mua o lea wā whea i tātou le pa ia man mamanu kolisi o le tātou e kālesia. No o filia ai le sunga i na wao i a tau oa sakaria i e whai matatu o stauranga. O le amanga anu rue whatasia i le asusa neiti. O te teita ia pēr le tatu sauninga. A o le asauni atu le sunga i le rangorango. I a wafo i se upu fora i le tatu sa. Patu nei foranga ia. Sunday school, go ahead and take a break. You guys deserve it. And thank you so much. Le mamanu sa moa i me se foi i o le kalesia. Ape a mai tasi es pati. O alu na whaakaru i kalesia, i a mi se kōte rangu marosi, o i ia mai mambalu i mawhutanga tina. O le a tātou whai o le titaru, i a manuia, i a sanga wha manuia, mi a maua se tātou mawhutanga whiawhia. E ala i kiwisimasi le aso fōua tai au, mo li o lo tō soi fuamani mamalosi, a wale sa patima le tātou tauranga, a o le a tātou whai o le titaru. Tama, wa whatu muria lo whale, a wa ole aso le tu mamaina, e le wha moe o Samoa. A wa ole aso le ili utino tangata mai ai, o le aso le soifua ma fio mai ai, o le o mātou patipatia, i a motali whatu ele le tu o le nei whaoana. O nei muta i le nei aso molo na fiafi, ai o whapenana suunia pe i mātou i lo mana malama, peo ni whai i le whare mana. Tama, e iei niso i lātou lo whapawau ma whanonoa. O le a tose whiawhianga o no mawhutanga mo motusia. O na mātou tataro le rie. I ei a manu puipuia, na turi roe i lātou i au whamaisenga. A tala rua le le i e pōma lo na whamoemoe. A lo whaiwa mawhutanga o ainga ma whanau.
e o fo i company o society tama o ni a vera mato fia e fai malo le ato i whano no ai ai tau sia i mato i lo whakavau i ni e saunga le mua mato i fufuanga whai a lo whangia le tua o lau e kane sia o le mawhai na awai ai meise i lato o whai malanga ono le vai tau o mafutanga o tau aina ia leo leo ina ni malanga atu mana lato toi foi mai ona mato talo lea le ni ia tu mauma ia mato ato ai ma lau whana umai le raruranga le manuia ma le file nu o oile tua lo mato tuma le rofa sa ili o ke wisu Yesu le ali ima whaola a o le mafutanga whai pēr ma lo lava ngā ngwaia nei se i o oile wha lava amene God is good.